Hercules! Tinapalabas, sabali ti marik na ni Oswaldo iti kaadana iti bangkag nila kay Fermin. Ket iti saan ang nagbayag, immasidag kenkwana ni Boyet, ket kayat daytoy abukudan ti daga nila kay Fermin. Nagpangtapay daytoy adakas ti aramidan na kini Oswaldo, no ituloy na nga alaen ti daga. Dinalusan nga rod ni Boyet ti bangkag, ket nasugat daytoy. Naklaat langen, idi makita na ang nagbalin anang ngisit ti darana, ket iti saan ang nagbayag, adda nagparangken kuana asingsing. Kabayatan na, agsarsarita da Oswaldo, lakay Fermin, ken nena. Itagagayem, denggan yu tituloy ti makalawas a serye tayo anapauluan. Ti Singsing ni Reyna Mangmangkik. Dito'y drama tayo, Hercules! At datumpar sa iro dito'y lugar tayaw. Iti anyaman nga oras, agparangain. Kasanon dagiti kalugaran tayo, Tata Fermin? Nabaga akmeten ida, ngam di dakpat-pat siyain. Anya? Amawk nga dapay lapa nagdwa-dwayo kadagiti bagbagak. Ngamnas ka na patsendak, tapnusan kayo ama isagmak. Anya? Ala, mabutbutang akong Tata Fermin. Basta agtungpal kayo iti bilin kaw. Asaan nyo akit kitaan tila nga ti sairo nga agparang. Gaputa ti sairo nga ibagbagak. Ket kasilpo ti biyag ni Reyna Mangmangkik. Sino a Reyna Mangmangkik? Naulpate. Ken Reyna dagiti managdakdakas nga ingkantaw. Oswaldaw. Anya ka din dayta nga ibagbagayo, Tata Fermin? Pudno ka di amin dagita nga ibagbagayo? Pudnaw. Saan tayaw nga agtaktak pahay? Oswaldaw. Hindi na. Isagana yon dagiti mabalin yung nga alaan iti unag ti balayaw. Anya? Iti kanito nga agparang ti sairaw. Mangkita tayon iti natalged a lugar a paglemengan tayaw. Nakagtengtan dito'y lugar ang nakariknaan ta iti peligro, nimpa. Hercules! Apay, nimpa. Dua apan nakabalin ti marikna. Un nga agpayso, nimpa. Pan nakabalin ti nasayaat. Kan pan nakabalin ti dakas ti marikriknak. Anya ti ataramiden da dito'y alugar. Nimpa. Mailasin mo kadi? No asino ti akin ko ka iti dua pan nakabalin ang nariknata? Wan, Hercules! Pan nakabalin ang naggapo iti lubong mi nga inkantasya ti mariknak. May sa nga inkantado, kan may sa nga inkantada ti adda dito'y alugar. Anya? Sa pulan ta ida! Naskan a makita ta ida! Wan, nimpa. May sa amortal tinatlatlag asingsing ko. Madaan day ta amortal tinagpaidoma akinapigsa. Reyna Mangmangkik. Dragona, mapan kayo iti day ta lugar. Kat kadwayo nga gisaknap iti riribok. Matungpal napatog a Reyna Mangmangkik. Kita dayta amortal. Awanan iti bukod na panunot. Kon kontrolan ti singsing ti panunot dayta amortal. Kaslaawan nagbaliwan tilang dayta amortal, Reyna Mangmangkik. Pudno, awan nagbaliwan tilang dayta tao. Nga madaan itan iti nagpaiduma akinapigsa. Anya? Wan, Dragona, ti pan nakabalin ti singsing ko, kat napigsa.
Mga no naartapan na pa yun ti kinapigsam. Anya, imposible napatag aray namang mangkik. Adanak itinay dumduma kinapigsa. Wan, adaan kay tinaydumduma kinapigsa. Ngam no idilig ko ti kinapigsa day ta mortal. Nakapkapsot ka, Dragona. Anya, Ala, agtignay kayon. Kat agisaknap kayo itiriribok. Iti day ta lugar. Fermin, makariknaak iti pannakabalin. Anya day taapan nakabalain, Sofeng. Pannakabalin ti may sa animfa. Anya? Wan, pannakabalin nga agpaiso ti may sa animfa. Uwan ngagpaisaw. Mariknak meten ti pan nakabalin ti may sa animfa. Anya ti araramidan day ta animfa iti daytoy alughar. Umas asidag dito'y ayan ta ti marikrik na tapan nakabalain. Nariknam kadimot ti may sapay apan nakabalin, Fermin. Uwan, Sofeng. Imposible. Kakuyog day ta animfa ni Encantada diwan. Wine, Sofeng. Pan nakabalin ni Encantada diwan ti mariknata. Akakuyog ti may sa animfa. Maragsak anak, Fermin. Makiitatamat laangan ni Encantada diwan. Nakaskas daang, Hercules. Dito'y alugar ti nakariknaan ta iti pan nakabalin ti may sa Encantada. Kan may sa Encantado. Awan mo ti makita ta ditoy, nimpa. Agan nadtalaang nimpa. Amangan numay salaang daytoy apalabog. Anya? Amangan nuar aramatan ni Rey namang mangkik. Ti pan nakabalin nga agtulad, iti pan nakabalin dagiti Encantada. Wanyag paiso, Hercules. Agsipot ka na imbag, nimpa. Kabaulan nga ilamang ti kabusor ti presensyana. Hercules! Fermin, naskan nga ilamang ti presensyata. Data ti punpuntiryaan ti sairo. Wine, Sofeng. Data nga umuna ti puntiryana. Nagbalinan akabusor ti bambantayan ta adaga. Nabayag a panawan a nakatalimang ti singsing ni Rey namang mangkik iti dayjay adaga. Day tamot ti rason, no apay a nakipagtaang tamotten dito'y lubong dagiti tattao. No saan nga iti kinagamrod ni Boyet? Saan ko maamapasamak ti kastoy? Nang runa, ket nagtedted ti dara na iti daga nga ayan ti singsing. Sa dino nga tanti ayan da Encantada diwan, kanti nimfa akadwana. Aging nga inlembeng ta ti presensyata. Saan tamait amarik na ti presensyada? No saan tamat nga aramiden daytoy, masaot na tati sa iro. Wine, Sofeng. Ay, kumusta nga tamutin da Oswaldo kan ti pamilya na? Tinungpal da nga ta ti bilin ko kadakwada. Sapay la kumata tong palon da Oswaldo ti bilin mo. Tano saan? Dakas ti pagbanaganda. Nakitam ka di dayjay, Oswaldo. Wen, nena. Nagdakkel at tumatayab. Bilit nga ta dayjay. Diyaka mo. Basta nagtagipayak. Daytoy samutan di bagbagan ni Tata Fermin. Mamati akitan kadakwadang agasawa. Ha? Dayjay man ang tinagdakkel a bilit. Saan nabilit ti makitkita ta? Nudikat may sa dragon. Dragon? Wen, nena. Nakaskas daw daytoy. Nagpartak ti garaw ti dragon. Nagturong iti amyana na paset. Anya ti aramiden ta. Bastag tali na italaang dito'y balay ta.
Pacheck asaan taamaan ano ditoy. Ngam, bilin ni Tata Fermin, anas kan nga agpak ni tayo. Pudno dayta. Ngamnas kan nga agpaliiw tayo pay iti aglawlaw. Kartangampay nimpa. Kamakaman ta jay dragon. Hercules! Dagturong iti amyanan na pasat. Kartangampay. Napagkasam ti panagtayab ko, Hercules! Oh, apay asaan ta basta makamatan day jay a dragon. Nagpartak ti garaw na. Adi panlaki tiniri namang mangkik day jay a dragon! Awanan ti sabali pay nimpa. At dalakid di manan plan-planwan na. Kita am ti dragon, Hercules! Nagdiso iti dakkala ba to? Oh, agsardang tapay nimpa. Saan abali? Tamakit kita tan ti dragon. Napigsaapan nakabalin ti marikiriknak iti dayta a dragon. Saan abasta-basta akabusor dayta? Kita am, Hercules! Aday masidag a tao iti ayan ti dragon! Ha? Tao nga agpayso. Apay nga inasitgan na ti dragon. Saan ka di nga agbutang? Gagangay la a tao ti masidag iti dayjay a dragon! Nimpa. At dalakit di karkar na amapaspasamak. Fermin, awanan ti kabusor. Kalaat ang nagpukaw ti presensyada. Wen nga agpay sosofeng. Sa dino tinapanan dagiti kabusor. Kaya't asawon dayta, nga insurot ti dragon ni Boyet. Nalabit akasta, Sofeng. Ay, sapay la kumata sandan nga agparparang pay iti daytoy a lugar. Agyamanak, awanan ti mariknak a presensya ti kinadakas. Ngem saan tayo abastag talek, Sofeng. Amangan no agsublida, kat agisaknap danton iti riribaw. Anya, Pakdaar pay laeng daytoy kada tayo, Sofeng. Nakakaasi laeng dagiti tattao amadangran, no kas pangarigan tamang riribok da iti daytoy a lugar. imbaglakit din ta saan tapay ang nagsubli iti lubong tayo nga inkantasya, Fermin. Mapakdaaran tapay dagiti tattao, iti posible ang mapasama. Nimpa. Kalaat ang nagpukaw ti presensyada. Awanan ti mariknak apan nakabalinda dito'y rabaw ti daga. Pudno dayta, Hercules! Aginggat si bibiyag dayjay arena mangmangkik. Saan nga agsardeng teriribok? Saan amatay dayi aray namang mangkik? Gaputa may nga immortal! Kasano nga ta amaparmak ni Reyna mangmangkik? Tuladak mat nga ta. Nuan niya ti inaramid kan kwa na idi na inkantada diwan. Nukas taman ti aramidam! Sigurado amay pupok kamatan! Anya? Si kanto mo ti agserbi abantay na! Iti nang ipupukam! Tapno saan abasta makarwar! Nakasagana ak iti dayta. Basta pagsayaatan ti kaadwan, nimpa. Ang anya ti aramidak. Tapno maipupok ko ni Reyna mangmangkik. Napatag aray namang mangkit. Ato yan ti tao ang nakaalay ti datdatla kasingsing. Nakasuot pailakan kwa na ti singsing. Awan iti bukod na panunot day tao. Gapot akong kontrolan ti singsing ti panunot na. Napatag aray namang mangkit. Aramat at ti nakabalin ko ang makisarita kan kwa na. Babaan iti orasyon. Yamo, yutid, tomal, nasamit nguhat. Napatag arena mangmangkik. Manipod ita!
Higanto tinagan mo. Nagan ti maingal a higante. Wen napatag a reyna mangmangkik. Amin apagayatak. Nasken asurutam higanto. Wen napatag a reyna mangmangkik. Adan kay dinay dumduma kinapigsa. Awan makaasping iti kinapigsam higanto. Madaydayaw a reyna mangmangkik. Bendisyonan ka, babaan iti nangisitapan nakabalin ko higanto. Maramid mo amin na kay kayat mo. Aging gangadakan ka ti datdatlag asingsing ko. Napatag a reyna mangmangkik. Dragona! Apay kadi, napatag aray na mangmangkit. Isublim tumatlaang ni higanto iti lubong dagiti tattao. Matungpal, napatag aray na mangmangkit. Mabasak ti ipit-pitik ti puso na. Pasig a kinadakas. Maramat ko daytoy a tao nga gisaknap iti riribok. Kabalbalayanan dito'y naturong ta, Hercules. Jak namnamaan nga adugayam ti balay dito'y. Kumitkita laang dagiti tattao kanyak. Saan da ka makita? Gaputa nagbasit ka aparswa, nimpa. Kaya't ko dag parang kadakwada, Hercules. Saan? Di mo aramiden dayta, nimpa. Maklaat lakit di dagiti tattao ang makakita kan ka. Hercules, maritnak man ang tipan nakabalin dagiti inkantado kan inkantada. Un nga agpaiso. Umasidagdan kadata, nimpa. Kunakon kahit, ada kayaw tinarik nami iti asawak. May saan imfa. Kun pan nakabalin ni inkantada diwan ti mariknami. No kasta, da kayo dya engkantado. Kan engkantada, ang naggapo iti lubong ti engkantasya. Nice meeting you. Nakaskas daaw daytoy animfa. Amo na ti agsao iti Ingles. Di kay mas daaw kanyak inkantada. Nabayag a panawan ang nagnaudak niti lubong dagiti tattao. Ala, umay kayaw. Sana dito iti pagsasaritaan tayaw. Dumanon tayo, iti balay may. Kastagayam tinapasamak. Isung adda kayo dito'y lubong mi, Tata Fermin. Wain, Hercules. Da kami tinadutukan amang bantay iti datdatlag asingsing ni Reyna Mangmangkik, Hercules. Kaya't asawon dayta. Nabayag matan ana italimang dayji asingsing. Pudno dayta. Saan mi aginandat nga alain ti singsing? Gaputa dakes laeng ti ibunga na. Iso abi ng bantayan milatan. Nabayag mo ito na panawain asaan kami ang nakasuble iti inkantasya. Dakas a tao tinangisuot iti singsing. Iso nga agpagad itanday to'y alugar. Anya? At daken ka ti pan nakabalin ni inkantada diwan. Ket si kalaeng ti makaparmek iti dayjay asa iro, Hercules. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di yuliwan na denggen tituloy ti makalawas sa serye tayo anapauluan. Ti Singsing ni Reyna Mangmangkik. Dito'y drama tayo, Hercules. Insurat para iti radyo ni Sagani Yalong Bulyiser. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Sound effects, Joffer Basit. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540
ken daytoy nga istasyon. Hercules! Agyaman kami itingkay panagdingeg.